Dios duna mi forsa pa mi biba Dios duna mi forsa pa mi tra Trahando duru mi por logra hopi Yudando mi pais p'e progresa Dios laga mi bira independiente Si mi sa bon ki lo nifiká Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá Si no mañan ta mi mes ta mal pará Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema Mi tin ku baha mi nivel di bida Min por dispidí. Dios duna mi un bon ortografia. Oyentenan di entrevista ku via di e plataforma aki na Kòrsou un felis tardi i na Hulanda i otro partinan di mundu un felis anochi. Manera nos a bisa den nos programa djayera, e programa aki tin dos parti i nos ta bai konsentrá riba e asuntu e polémika di diskriminashon. Manera nos a splika ayera, diskriminashon ta konosé masha hopi parti, e tin diferente aspekto i un di e aspektonan ku ta predominante, ku tin mas efekto i mas impakto riba nos komunidat pa e último sigur diseñonan aki, nos ta papiando hopi promé ku sklabitut te ku awor aki, ta diskriminashon rasial. Diskriminashon rasial ta na momentu ku un hende ta diskriminá e otro pa motibu di su rasa, su koló, su fisonomia. Den añanan sesenta, na Merka ainda tabata horka hende koló skur, ainda tabata mata hendenan koló skur, hendenan koló skur ku tabata wòrdu yudá pa e otro grupo di hendenan, nos bisa di koló mas kla, Tambe tabata wòrdu matá. Kibera nan tabata mata tantu hende koló skur komo hende blanku ku tabata yuda hendenan koló skur. Merka ta un pais ku a konosé diskriminashon den e formanan, anto te awe no, te awe nos tur ta kòrda henter e kaso di maltrato òf asesinato ku polisnan tabata tin kontra di hendenan koló skur na Merka den tur siudat na Merka, tur siudat sin eksepshon. George Floyd tabata ta esun ku a, laga nos bisa, a entregá su bida pa por a bin ku un revolushon. Merka a konosé asta presidente koló skur, promé bia den su historia. Pero discriminacion ta fuerte ainda na Merca pa hende di rasa di color. Ta p'esey na Merca e organisacion cu yama NAACP ta un organisacion di hendenan afroamericano cu nunca a integra, nan a segrega nan mes, nan a tene nan mes for di integracion, nan no a integra den e comunidad di hende blanco pasobra nan sa kiko e consecuencia aki na tin. Echo tambe ta ku na Kòrsou den añanan sesenta, setenta ta mes un kos ku Merka. Nos tambe tabata tin mes un ti, pero nan hendenan no ke papia di esaki, nan ke pa bo bis'é, nan no ke pa hende sa, nan no ke pa e mucha yònnan djawe, e hóbennan sa kiko a pasa na Kòrsou pa loke ta trata diskriminashon. Nan ta skonde esaki ku ta pasando te awe. Nos nan sa kuantu latino ta bin Kòrsou saliendo fo'i di un pais, entre otro Colombia. San Domingo no dje fuerte, pero Colombia sigur. Venezuela no papia mes. Ta bin Kòrsou i mira un hòmber pretu, koló skur, manera ami ku bo, koriendo un Mercedes Benz, hefe òf doño di un kompania. Nan no por maginá nan e kos ei den nan pais. Nan no por maginá nan e kos ei. Un Venezuela, si bosan ta kòrda den novelanan venezolano bo por a mira un Tomás Enriquez di felis memoria. Úniko ròlnan ke por a hunga den novela tabata di rishèrshi, pastor òf mayordomo. Nun ròl otro. E lunga machopi novela mes. Bo por a konta riba un man hendenan koló skur ku tabata por a hunga den un novela venezolano tempu ku novelanan venezolano tabata den tòp. Bo por a konta riba bo man, un señor Franklin Virgues, dor ke ta un, laga nos bisa un sambo, un mezcla entre un mestizo ku un mulato. Su koló ta un tiki skur, pero e kabei ta bon. El a haña chèns di protagonisá un òf dos, tres novela. No mashá. Na Venezuela un hende koló kla, pero su kol e ta un tonahe un tiki mas skur ku e otronan ta yam'é negra, negrito, negro. Kaminda amo ta mas blankunan. Anto si tin kabei pretu sigur nan ta yam'é negro. Shonnan ta un pais ku te awe ainda ta diskriminá sin fin. Kere mi, nan ta diskriminá sin fin i no busk'é den tur literatura, busk'é unda ku bo ke, nan a keda pará den tempu pa loke ta diskriminashon rasial. Manuel Karel Piar, un di nos prósernan ku a bai lucha pa Venezuela su libertat, tabata un mulato di un mama kolor skur ku un tata hudiu. El a wòrdu asesiná pa Simon Bolívar, matá, tirá matá, bou di engaño i sentensiá dor di un yu Kòrsou mes ku ta Pedro Luis Brion. N ta hopi aña pasá, diesocho, dieshete. Ke men, shonnan no, nos no mester laga e kos aki pasa di un forma ku nos ta pretendé ke no ta eksistí. E ta eksistí te awe. Tin sierto funshonnan ku te awe un hende kolo skur na Kòrsou no a bekleed. Na aña setenta, despues di trinta di mei, gobièrnu hulandes a mira ku e lucha aki En parte tabata un lucha kontra diskriminashon rasial. Kiko nan a hasi? Nan a pone un gobernador kolor skur, pero e ta kasá ku makamba. Nan a pone un gezaghebber kolor skur, e ta kasá ku makamba. Nan a pone un prome minister supuestamente kolor skur. Nan a bai saka Ernesto Petonofé Aruba ku su kontratista pa e bira minister president na Kòrsou. Nan a pone un par di hefe di servisio, un par di meneer di skol, hof di skol yu Kòrsou. Pero hopi nan ta kasá ku makamba, ta p'esei nan e chèns. Ke nan ta pensa manera hulandes. Nan ta mustra pretu pafó, den papiamentu nos yama nan oreo, e ta mustra pretu pafó pero paden ta blanku blanku. E ta pasando ainda. Den nos islanan di Caribe esaki tambe tabata fuerte, pero no dje fuerte ei manera e islanan kolonisá pa e hulandes europeo. Kòrda ku Hulanda ta e pais ku den Europa, e último pais den Europa ku a eliminá sklavitut, ku a duna e katibunan libertat. No lubida esei. Ke mende shonnan ta kosnan serio ta tabata sosodé den nos komunidat i ainda ta sosodé. Diskriminashon ta algu fuerte, bo ta mir'é den enseñansa. Ami a bai Canisius College, lagere school, kaminda dependé bo koló, bo ta mira e muchanan sentá den rei dilanti, tur su koló ta mas kla ku di bo. Mas skur bo ta i mas bashí bo ta, mas patras den den klas bo ta. Anto nos tin ku aseptá ku tabata un realidat. No skonde pa e bèrdatnan aki. Anto te kos aki ta stroba nos di desaroyá. So nos ta skonde pa hopi bèrdat, nos ta skonde pa realidatnan. Anto ke e ora nos skonde pa esakinan, nan ta keda kore nos tras te ora nos solushoné. Hendenan di koló skur ku tabata kaba nan tempu tabata zesde klas, tabata haña rekomendashon di frater, bruder ku sùrnan ku nan mester bai ambas skol. Masha poko di nan por a bai Mulo. Te pa papia di ABS e tempu ya. Ami ora ku mi a kaba zesde klas ya no ta tin ABS kesei nan mas, ta tin Mulo mas. Nan a introdusí mavo ku havo ku vwo. Regio skol. LTS esakinan. Ke men bo ku professor Dòkter Yandi Paula, skol ta ta skur, mucha ku a bini di kunuku, señor Don Martina, tur a bai Sint Joseph LTS, ambos skol e tempu ya. Dikon? Pasobra ta einan bo tin ku bai riba sali zesde klas, nan bo manda bo ta kaminda su bo ta kolo skur. Anto awe nan, bon, señor Andy Paulo di felis memoria, hopi den nan a ke haña posishon, pero nan no a yuda trese kambio tampoko, so nan a keda den e sistema bieu, nan a keda aseptá esei i e sentido di inferioridat ku nan tin a stroba nan di yuda otronan pa alkansá nan mihó metanan. Dòkternan, si bo lesa e buki Eva Slikker, e buki ta bisa bo ku 99% di dòkternan ku a bin Kòrsou bin traha tabata hulandesnan europeo, algun di nan hindustan i un par di nan despues Surinam. Den Suriname bo por haña koló un tiki mas skur, Hindustan tambe bo por haña koló un tiki mas skur, pero sobrá europeonan tur ta blanku. Shonnan, nos ta skondiendo di e realidat ku pa añanan largu a kore nos tras. Ta dor di esakinan nos no ta desaroyando komo pais, nos no ta bai dilanti, pasobra nos no a kura, nos no a sana e herida, nos no a trese e kambionan nesesario pa por a solushoná problemanan di moda ku nos por a bai dilanti. Ta p'esei nos ta keda pegá den e mes un kosnan aki. I puntra bo mayornan, puntra ken ku bo ke, kon nan a wòrdu diskriminá den e komunidat aki. Anto ami no tin pakiko di skonde, ami a bin, mi tata tabata polis, nos a bin di un famia, e tempu ya bo ta konsider'é komo middenstander. Kimendi asina mes bo tabata wòrdu diskriminá den timnan. Mi ta kòrda un tim manera Willemstad, ta hende blanku so ta tonga bala den nan. Despues un tiki, mi ta un tiki mas grandi, mi ta kòrda Hensley Muns tabata un di promé gainan ku lo skur ku tabata hunga bala. Den e team di Willemstad pegá ku SBT. Kon bèrdat e ta? Ta tin diferente área den nos komunidat, tantu den deporte, den kultura, den arte. Por ehèmpel, museum ku tipo di eksposishonnan di arte. Ta hende blanku so ta bai, bo por haña por ta dos, tres muskito den e aros blanku ei. Por ta, e tempu ei anto bo mester di un un kasta te haya tambe pa nan aseptá bo. Ainda tin masha hopi hende blanku na Kòrsou ku ta diskriminá hende pretu, masha hopi mes. Nan no ke pa nan yu kasa ku hende pretu, nan ta preferá pa e yu bai Venezuela, Colombia buska un muhé blanku kabei largu kasa kuné, pa e no bin ku hende pretu den nan famia. Masha hopi mes te awe den nos komunidat. Nto bo tambe sa pasobra bo ta mira nan rond di bo. Gainan ku a lanta den famianan pudiente pero ku no tin e abilidat pa nan por buska un muchu'e nèchi yu Kòrsou, kòmbersá kuné pa nan logra un freashi den un kasamentu, nan ta nan tin ku bai buska hendenan afó. Kolombianonan ta buskando hopi. Pasobra nan por yega kas ku un mucha koló skur di mama ta bisa ta ki por biasi ke muhé pretu aki den. E ta konta pa e mucha muhé tambe. E ta konta pa e mucha muhé tambe ku ke buska un gai. E ta gusta e gai yu Kòrsou ku lo skuri pero e por bai kas ku e gai ei. Kos ku mi tambe a pasa den masha hopi bia mes. E por bai kas ku e gai ei, mayornan ta mat'é. Kuantu mayor na Kòrsou di diferente rasa, entre otro portugues, hulandes, hudiu, a manda nan yunan afó pasobra e tabata frei un yu Kòrsou kolo skur. Saka nan for e Kòrsou manda nan afó. Tin di nan ku a frustra, muri, tin a bira loko ei afonan. Tin di nan ku no a bin nunka mas. Tempu ta por a bai ku fèri, Almirante Luis Brion, Venezuela, bo por a bai ku sédula so. Mi konosé yu Kòrsounan, yu di hudiunan, ku pa nan por a kasa, nan a bai ku nan frei riba e fèri bai kasa na Venezuela bin bèk, bai biba riba nan mes, pasobra mayornan a saka nan afó. Kuantu chines tin kasá ku yu Kòrsou kolo skur? Kuantu? Un par, tres, kuater, dos, sinku? Kuantu portugues tin kasá ku yu Kòrsou pretu? Dos, tres, kuater, sinku? Kuantu hudiu tin kasá ku yu Kòrsou pretu? Por ta niun. Kuantu protestant blanku a permití nan yu muhé kasa ku un hòmber pretu yu Kòrsou? Ni mas kon bon posishon e hòmber tin, di bon studiá e ta. Anto e ta pasando te awe shonnan, ku no tapa kara p'e, ta un realidat e ta. Anto nos ta skonde tras di e kosnan aki, nos ta skonde tras di e realidatnan aki. Ami konosé kasnan kaminda ku si bo ta frei bo por bin trankil. Pero si bo ta di koló mas skur, bo por bien lubidá pasobra nan no ta aseptá bo. I nan por saka asta e yu efikas. Loke a pasa masha hopi mes na Kòrsou i ta pasando te awe den nos komunidat. Anto nos ta skonde p'e kon aki. Boso ta komprondé ta dikon nos ta den e problemanan ku nos ta awe? Pasobra e rais No a wòrdu saná. Nos ta den e problemanan ku nos ta bibando aki pasobra nos no a realisá nunka ki impakto diskriminashon rasial, religioso tin den nos komunidat. Boso a ripará ku kada bia ku tin un minister president di koló ku di nos aki, kuantu atake e ta haña di oligarkia ku ta pretendé ku e pais kita di nan. Para ke tur bo realisá esaki? Ta. Herencianan cultural, historico, cu nos no a atende cune nunca y nos no ke ni papia riba dje. Si bo papia riba dje, nos sa, ah, ta ko bieu, no bay den esey. Ta un realidad cu nos ta biba den e comunidad aki te awe. Y señor Pek Pisas, minister president di Corsou, ta pasando den dje. Wak na Aruba. Bay mira un minister president color oscur? Puntra bo mes, na Aruba, bay a wak un minister president color oscur? Ban serio shunan. Nos tin cu acepta cu esaki ta biba den nos comunidad y e ta afecta nos tur dia di nobo. Y si nos no atende di un forma integral, holistico, holistico ta nifica den tur su aspectonan cu e ta encera, hamas y nunca nos por crece como nacion. Hamas y nunca nos lo siña respeta nos mes como nacion. Hamas y nunca nos lo haya patriotismo y hamas y nunca nos lo sali for di nos problemanan. Pa awe nos ta keda te akinan. Probablemente nos ta wak ku otro siman nos lo por sigui riba e tópiko aki pa konsientisá e hende, e yu Kòrsou, ku si nos no atendé, si nos no sana e herida aki, nos lo keda den e limbo aki pasobra e ta base di nos eksistensia. Danki pa bo sintonia i laga nos bisa den e próksimo okashon. Tur kos bon, bai bai. Dios duna mi forsa pa mi biba. Dios duna mi forsa pa mi tra. Trahando duru mi por logra hopi, yudando mi pais p'e progresa. Dios laga mi bira independiente, si mi sa bon ki lo nifiká. Mi tin ku tra, mi tin ku ba, mi tin ku siña koperá, si no mañan ta mi mes ta mal pará. Mi tin ku planta, sembra kos mi mes i resolve problema. Mi tin ku baha mi nivel di bida, min por dispidí. Dios duna mi un bon orto.